J'ai passé 25 ans à me passionner pour l'informatique. Aujourd'hui, en tant que technicien, je vois des gens se sentir impuissants face à leur machine. Donc sur cette chaîne, ce que je veux, c'est vous montrer que la technologie, c'est pas une force qui vous dépasse, mais c'est un outil que vous pouvez maîtriser. Ensemble, on va explorer, comprendre et surtout reprendre le pouvoir sur nos machines.